Gaeilge Weekly is brought to you by Learn Irish Online. For way more shows, videos, podcasts, and courses for learning the language, head to learnirishonline.com or patreon.com/learnirishonline. Hello, mods and what, Trononama, Fáilte Ashwig, on show Fáilte Ashwig, Gaeilge Weekly, gur míle mágaí as a bheith ag tilna seach agus tá tú inis ag éisteacht le hagrán iver 130 gen show. Liam, agus tam lán sásta bheith liv fa la or inis má tá tú an seasamh lom agus cur súslum fa la or éanos tá súlam go maiid sibh agus an tachtan seo tá mí hon labhart beagnaín faoi Cáceres. Ein duine ar a géisteacht an tachtan scotse na réí ein episód le mí anús cepa mi beag na gach agrán sin seo le déine bhí méid labhart beagnaín faoi Cáceres agus an Cáceres Irish Fleadh agus sin áit ará méid ar an dearú seachtainna. So, dús rih ein rodile munahfuil ein duine cínsa faoi catatá gceist le Cáceres an áit sé sin, an duine é sin, an ród é sin, well, Is áití sa Spáin tá sé anzacar an chuirsí sí an óir le cáhfuil Cáceres sa Spáin. Ach má dhéanaan tú sais lína idir Madrid agus Lisbon an sin príomhchathair na Portingéile. Tá sé díreach ar an leathmhointe is tócha gin lína sin inacha or go leis go idir Madrid agus Lisbon. So níos sé réí neisceart na Spáine ach gan dátaníil sé I dúsceart na Spáine. Stocha tá sé níorthar na Spáineach é sin ráite níos sé díreach an acha le trúrán na Portingéile. So mátá léirsca le téisteach dí léirscáil is féidir le feicáil cáhfuil Cáceres agus go mála sin ba se bhná tuiscin cin chuí ó bhfuil sé deachar an chuirsí síanó ar cáhfuil sé go díreach ní sé sú leis an sa bhéal mar hampla tá mé ná rá ó tá sé neisceart na Spáine agus sinné. Tá sé beag níos deachar an chuirsí síanóir agus ar nói níl aithne ag an gcuideas mó de héirnig ar Cáceres. Tá sé náit dar bhanam Extremadura sin sais an chundé is tócan ó an comunidad mar dearan siad an son sais an province agus tá Extremadura is tócha mar Cian sin na provinces nach bhfuil ro háúil ní sé sú le Catalunya nó tír na Mascoch, the Basque Country nó Andalusia nó Madrid nó Valencia nó inúirt mar sin níl really mór an clú agus cáir ach is áitíntachaí agus bhfuilhin go mór chun dul má tá ag smuoine faoi dul Jean Spáin agus beidir na háit na mhóra a cheacann beagnaí agus aithne a chur ar áit beagnaí níos lú agus áit le níos lú tórsóirí agus áit nach bhfuil plódaithe le daoine tá lán áit na Spáin ina bhfuil tú an é sin dhéanú agus Extremadura sin áit amháin agus tá sé dtíar canacha leis an Portingéil so cumála sin tá tú an trúrán a chreasnú fiberbe agus sé go cúpla áit an sin sa Portingéil. Ach rénas bhí min sin an deir seat na seo tá méid tafaidú ar an lún so ric mé ras is sa bhfuil an nocht agus bhí min sin idir de híine agus sé dhaoine. Don Irish Cáceres Fleadh agus Cáceres Irish Fleadh ceapam sin an teadtail ofaigúil ar agus ceapam gúil sé mar fleadh ceol na hhéireann agus nuair déirm fleadh tá méid láirt faoi ceol trad, ceol tradiisiúnta na hhéireann ní raibhaín ceol na Spáine réí arsúil ar churbe. Ceapam gúil sé mar an Irish Fleadh nó fleadh ceol is mór dán na tíomh mu de éireann. An aisteach nach chur ceistem cén fáhfuil sé Cáceres. Tá cúpláid sa Spáin le ceanga le héireann mar hampla Galicia sa túisceart tá a lán is tócha ceangailtí starúla acu ban sin le ma thiorthain, lenar díorthain gach duine géisteach na bionach gach duine géisteach le éire. Ach, níl sé sin, tá sé bhád ó Galicia. Níl éon éireannig or níl mór an éireannig ina gcónaí an sin I Cáceres. Táláin éireannig na leitheanta seo ina gcónaí I Barcelona, Madrid, Valencia, Ibiza, na Highland Canary agus cúpla áit eile ach ceapan go léon éireannig nó níl mór an slú éireannach chustócha an sin I Cáceres ar churbe.
Is caithear soch bheogaí, nus an bitir go méid sé thart an méid céine le curcaig na rud an mar sin ach ní bheith sé mar ní bheith sé tíbhas sin top 20 nó top 30 de catharcha sa Spáin ó thaobh céicmh mór nó céicmh bheog agus atá sé. So an eisteacht níl chlóam an stairg buint leis tá samgóil sé ar siúil inis le níos mó ná 5 bliain na gcónaí I mí bhean fómhar. Bhí mé sé ann don chéadúir an uir agus an sin don dahar ó an tíir seachtainna seo agus caiimrá go raibh am sin sco am agus just ceann sin na tíir seachtainna is fearr sa Spáin domsa gach bliain man le mo gnáthmh is dócha mo gnáthmh bliantúil a bhín ar siúil agam. So thuúman an sin ar an aine ar dús bhím si tamán san sin mis agus cúpla cara hí cethir a gin go thomláin agus bhí cúpla den eile actually an sin ón glob Gaeilge an seo is sa bhéil agus bhúlmuid lo ar an sathairn ar fa tamil ach don de chud is mó tócha bhí si just mis agus trorcháirte agus thuimid ar an aine bhí muidir tamán san sin thart ar gá org le nó bitir gá or carcanóméid ar an móthir ar an mótormhealach an sin ó sa bhil go Cáceres sun is é roiheachar rilí. Bhí na gacáit sa Spáin nó ar an taobh seoidin Spáin tá sé gá org le ó sa bhil gá org le go Málaga gá org le ó go Marbella go leisceil gá org le go Granada gá or go le go Gibraltar gá or go le go Cáceres gá or go le go lán áitna go Faro an sin sa fort an Gael. Is cum céan áit bhfuil do dul ó sa bhil tógann sé thart ar gá or go le. So thuúman san sin ar an aine thuúman san sin ar tamil I moille ar an mótormhealach nó dtíorchaneacha leis an mótormhealach sin rud randomach ach sin rud a heníonn go mórlam nar táid ag déanamh na tuair seo agus bíonn ar an mótormhealach ar fa gá or go le. It's like an on even sig stop really or says Apple Grey no ein rud mar sin no ein service stop. It's like an din madíreacht hon is tó chun mótormhealach ágáil ar fa tamla fra lá or no or clig agus stoppi anno I moille Spáinnig agus tá stat an cean randomach a fiocu max stopú an sin agus Ceisteacht go sais bar no café no whatever bíalan beag a dhéanaan just gonna be gacát in moille beag sa Spáin gin and siad gonna be a níl tóir straps an sin mar níl tóir sorián agus níl chains no inút mar sin just an is tóchan átsúil agus sin muid just Jack ihmuds bit bin tocha géin just ag láirt beagnaon faoin thuirs agus rudí beaga tá lán thuirs cosúla seo Déanta agam im lína ní mór an taistal Déanta am tíomh muid an Spáin im líon ar nóí bhí mé an éan cúpla óir chun a bheith ras an éan an a bheith ras bháile bhí mé san idála ar cúpla seachtain a mí mórtach seach sé sin bhí man seo sa Spáin an bhlíon ar fád a go lán thuirs beagaga Zaragoza agus Pamplona agus Cádiz agus Granada agus Almería agus cúpla áit eile agus is dócha dumsa orintha taréis na thuirse ar bhín méid smuoinmh sér níl sam an bhfuil se bhan an reléis le seo dócha is iad na rudí beaga na rudí is fearr fiú just ag stopú I moille randomach ar an mhealach agus an sin tá cúpla rud cool cúpla rud níl tú chuna bheith an seo sa moille céad a ríise de héal agus tí rá tú ribh níl annach beidir 1000 nó 2000 duine ina gcónaí an sin agus sam just ag ggéithú beaggan é bí beidir ag ggéithe de bhric fástan nó do lón an sin agus tá tú smuoine faoin dúirs atá os de chóir agus gachar a deile ní sam tu ag an speisialta faoi sin go háirithe nuair atá tú ag déanú an rud le daoine speisialta agus a gcónaí dear an frása sin na mBéarla it's not where you are, it's who you're with orintha comhhaile sin agus an cuimhní sin níl sam sin iad na rudí is tócha bhíon ag fannacht lom éon áit just ag dul go ceol chum mhór nar bhí mud san áit na bhí sé Cádiz nó Zaragoza nó chathair eile nó an áit bhí duine aonanta gagin just na rudí beag an ag stopú ar fe 2 ag 20 nóméid tá beaggan í bricfástáil nó caffé áil ar an mhealach chun an slí a bhrisú sús is tócha sin iad na rudí a bhíon ag fannacht lom.
Ach, thuman sin an ina fricman tartar 2 a 3 agus rinman an check-in le haid an Airbnb nó ní Airbnb a bhí ann actually ach orsa na format booking.com domsa tá booking.com Nis am cén chuí a bhín sé in éir ní léon lóstín curtha an áirithe agam in éir an I me héal ceapam nó margheall gún mé an so ónar bhí mé 5 bliain díos agus rih 5 bliain díos ní mór an fána agam chuna bheith is tócha ag chur lóstín in áirithe nó ní an tágad agam nuair bhí mé 8 nó 9 bliain is ag díos chun éon rud chur an áirithe ach an seo sa Spáin gan tá booking da chum an áit is fear chun áitin agus lóstín aáil. So forward sé sin agus tá sé chomh-áisméise le chu ní rah airne búla le aon duna chun dul isteach just bhí text agam ón host just tócha agus tuairt sé tá lockbox thart ar 10 méidir ón dúras den teach agus caiithú an bhí mé chun an cód a léomh amach an sin beidir ní cheartta mé sin dhéana a caiithú an cód a chur isteach agus an sin bain na thucarcáil is féidir le dul isteach agus sin é agus rud céan ar táú ag fágáil just fágan tú na thucarcha san áit céan agus tá seanna an éasca so tá sínta bhíon rud céanna ceapan le trí nó ceara Airbnb an ús bhíon fannachta i cúpla áit de friúil rihantáirí ceanna mé féirste ceanna fearó nar bhí mé ag fannacht íomháin an sin rivetils all ó airfort fearó arás go bhfuil féirste actually agus tá seán éasca sam beidir go sé beganín scanrúil freisin nach gaithí tú búla léin dana just caithí tú de sunraí de fás your passport details a cheola ar líon agus fáin tú an cód seo agus tá sé beganín futuristic orintanta tugann sé sin beganín agladóm a chuid do chud is mó tuis níos éasca le gach daine agus just ní chaithú a bheith bortha faoi an mai siad an sin ar thricam an maiarm fannacht go dtí thugta clog mar dúirt mé sa riomhfost nach maiid sin go dtí thugta clog ach bhí an bus an sin go luas so agus na ruí seo just nar thrican tú circan tú agus táú an na thucarcáil agus de sin níos éasca don host freisin ní chaithí siad san a bheith ann. Bhí sin anmha agus an chuí ebrion Cáceres níl tiid é rilí le haonrúd ceap me gúil cúpla ceartlan nó cúpla workshop gur féid le déanú má tú i géirí cúpla rud a ólam faoi Irish dancing nó cúpla rud a ólam faoi Beiidir anédal le cheanam na rud aigen mar sin nach do chud smó níle tiid é nó ní chosníonn sé aonrúd just céan tú an sin agus bín gá rud arsúil so I rian lei agus ré an tíar seaachtain ar fad ó nuair fricin tú ar tróna de hína go dtí actually ceapan agus mise ag tafaidú seanscoil na sesiúnaí fós arsúil mar go thufaigúil bín an féile arsúil ó nína go dtí de dhaoine a go lán daoine fanan siad ihe de dhaoine freisin agus ar nó bín siad fós an sin madsan de lún dúrcanis agus bín na sesiúnaí fós arsúil ceapan fiúbéidir an mórt bín siad arsúil in sam ach bín lá seisna siúil sa tartar 7 nó 8 deachtormhanna timppla na chathrach agus is féidir letóil go aon ceanna tíadormhanna siúlasteach an éasca agus ba sesiúnaí tíomhmuoi gena barna gena tíadormhanna sin ba sesiúnaí tíomhaiste freisin agus meas an gachard an gitar an édal an barrán an bosca ceol an adó mhór a lán orlaí ru é fiúla agus mátá an édalad is féidir leat dul agus is féidir leat é a héanam nó gitar nó péirad tá se anna sculse tá se anna speisialta ní chaithú aon rud a chur an áirithe tá sad nó seansmá go is sad tusa géis do cin chuí ebrion seisiún agus beidir go minn sé bíoganí níos oscailte an seo sa Spáin ag gcompráid le héireann an beidir ar an óran tá ní ra riomh ceap na seisiún in ar nach chuúla mé áin tá cúpla le riala gceist agus ní féidir leat an rud seo dhéanam agus caithí an level seo a bheith agad tún a bheith ag senim nó a bheith casú ceol sa seisiún seo ní léon rud cosúla sin an seo sa Spáin agus tá sé simú thart ar chuige nó 60 fan géid denna ceoltarí ba Spáinne iad agus gan áhí níos mó Spáinne í sinnam ceol ná héarnig agus bhí sé sin anna simú agus a gcónaí tá sé sin simú an méid sim an méid sim atá ag na Spáinnig i gceol tradiisiúnta na héireann agus ceapan ní rud Spáinne ché sin ach freisin má haon tú go dtí an rank tá rud céanna
Beidir ní le rud céanna san idál agus sa ghearmán freisin tá lán daoine le sim ceol tradiisiúnta na hhéireann agus ceapam sin rud beidir gin mid dearmid nó just ní lis a gin in éireann. Cé go cáúlagus atá ar geol timppel an dain agus timppel na Europa go háirithe. Agus máidir leis na daoine sú lumsa just ag freastal ar an féile. Beidir 8 fan géid in na daoine, bas an Spáin iad, ar nó lán daoine as Cáceres, ní bhíon mór an rud ar siú le Cáceres i ri na bliana. So má tá bud a choní an sin is cum muna bhfuil éonsamad i trad seans má gohfuil tú chun dul agus féchan tar písaide. Ach a lán daoine, a lán Spáine ag teacht do áitsanna dhiafrúla, timppel na Spáine, agus just simil ní rá beidir 5 fan géid in na daoine an sin bas éar an iad nó tíortha lech 8 fan géid in na daoine ag éisteacht leis an gheol agus ag dul go dtí an príomhstáite an sin i réit ní híán fécinn trena ceol chormach a bhí ar siúil bas an Spáiníd agus ceapan go sin go híntaach freisin agus luim an príomhstáite an sin agus sin is tóch an darad a bhín ar siúil bína staisiúna ar siúil ó meán léigeí beidir 4 clog nó 2 clog ar margins na títhe tormhan an segus daoine ag teacht agus ag dul agus ag imeacht agus this way and that way agus daoine bugad timppel na cathair ach idir a 9 clog agus 2 clog ar margin bín príomhstáite an phleá oscailte an sin sa príomhchearnóg i lár na cathrach agus bíon le ceol chormacha ceart an sin ach rís gachart ar an easca ní linn tuige díle fáil just siúlann tú an sin tá tú ann tá tú sa square tá sa cearnóg agus tá tú an féchans ar gachrod agus an sin bhí ní na seróchaf leis an trad ar curbe so ní rá aithná go mar na daoine seo ach bhí lead cáúil dar bhena Michael McGoldrick ceap McGoldrick ar éon sin an sline a bhí bhí sesin ag sinnim le Tim 80 ar Tim 80 Polka 4 freisin bhí siad san ag sinnim the Friel Sisters bhí siad san ag sinnim agus tá dearmatéon tá gom neis ar bhí duine eile nó grúpa Stolen Notes grúpa Spáine agus rís artar láid in na grúpi bhí sinnim bas an Spáine agus láid in na grúpi ba as éire nó an réich Déanta iad so just an a cool bhain mé sort anhas so just na gná rudí really ag siúil timppel an hása bu gan í lón an seo cúpla joch an sin ag dul go seisiún amháin an seo chun éisteacht le bu gan í ceol cúpla de a chuirde bhí siad san na canú agus ag sinnim freisin an casú ceol agus rís ní mór sim agam an trad ach fós tá sé go deas just a bheith i deachtarhanna sa Spáin agus an trad a chostal 10 méadar nó 2 méadar agus just a bheith ag labhart le a char agus an éasca agus ní bhíon ein price hikes nó ní bhíon ein dat bhí an rud céad an sin i deachtarmhada agus éiste le seisiún mar bheocht tú an tacht an sugan nóair nach bhfuil Cáceres agus an bheith Irish phleá ar siúil, just tá tú ag siúlas teach tá sé beidir €3 le ha beor agus síon tú síos agus bíon tú sa chraí na géisteach le ceol iontagar fad agus bhfuilhann go mór má tá ag smuoine faoi dulgí an Spáin i gábhid fithe sé agus rís ní le ceangailte le Irish Cáceres phleá má tá siad géirí bhí go íon oriocht sponsorship ó thuirtún tá chlús oscailte is féidir le réomhos a churthaigem na hagrathirí. The organisers ach no ní mé ceangat sa ar churbe ach má tá tú gurí freastal ar rud gus le sin i gábhid fithe sé ar nó in le dátaí le fáilnis a ceapan go mhaid séirsúil an deir seachtainna chéine so an 8ú lá déag go dtí an 5ú lá de mí bhíán fóver an bhlíonn se thugann agus tá tú an Etchels go Madrid nó go Seville agus ní se 2 go le nó 3 ó beidir ó Madrid nó fiú Lisbon ní bheith se 3 nó 4 ó sa chóir agus an deir seachtainna chahunn sin níl lóistín costasach ní leon tigadí ní chaithú aon rud a cheannach tá sé €3 le beor beidir le duine agus deoch níosach €2 na rud ag an mar sin deir seachtainna anna síach deir seachtainna anna spríal freisin ag an am céan agus bhainmid suirt anhas agus cad eile tá scríomh seo bhí mé géirí le buganín agendas tócha chuir síos ar an bápar rih é seo rud ag an bháin tá an simúil mar ní chaithir an bhór í agus mar dúirt mé tá rudí ar siúil ar 7 nó 8 deachtarmhanna agus an sin
an príomhstáit ach tá siad anna bíonnach cosúla Gaeilge mar hempla an bhfuil sad go mbeadh gachród i gcathair na Gaeilge i gcónaí ar siúl snáit céan agus tá sé an deachar an aithnead ar lán daoine in Gaeilge tá sé an deachar chun siúil ar Shop Street nó tríd Air Square gan duine éigen bhfuil aithnagad arthú a eáil gcónaí tá tú casú le daoine agus is tócha bumping into daoine a bhfuil aithnagad arthú agus dúrcha rud céanna Cáceres agus tá sé simú mar ar nó bhí lá daoine eile as sa bhéil an sin agus daoine a bhíon ag casú sa seisiún 7 a bhí an siúil an seo is sa bhéil i honigmuid iad an sin agus sin tá tú stopú just fiú taréis de bhricfast éthe tá tú ag tógáil siúlóid timppla na chathair agus an sin fecinn tú duine tá tú stopú gláir slór fra tamil beidir duine Spáineach beidir duine airnach agus tá tú glannis rides an sin bulan tú le daoine nua tá tú géist le seisiún agus tá sníon tú gláirt le duine aigen nu agus an sin an lá ar gceann fecinn tú iad agus tá sé an zachar an daoine a cheacann snime gurí ghfuil tú gurí daoine cheacann tá tú géirí srud sosialta tá tú géirí bul le daoine ach ancasúla bhéidir Gaeilge i gcónaí just fecinn tú daoine agus na daoine réis na daoine céanna réis tá sé an granmhar agus bhéidir go múlann tú le duine ag an ar an íana agus an sin fecinn tú iad ar an dánach agus tá sibh cosúla best friends ag an bhainte sin. So bhí sé sin anmha agus just bíonn sé beagna 24/7 beidir go éiríonn tú ar deitheclóg ar mad sin bíon beagna in bricfastad tá an trad fós ringing in the ears óníthe ribh agus sin tú gotí an main square agus an sin bíon trad session ar siúil hána féin tá méid sin ceoltar an na gcónaí bíon session ar siúil áit éigen sa chathair so an spríal bhain mé soirtá na bheas an simú chun dul go ruding sa le sin agus ríis agus mis sé garí beidir beagna sin is an buin amhád níos mó taithna bheas rudig sa le sin in áit Torthaí mé sampla dit mar hapla ceapam inneán ó mórc tá na ticetí le fáil le haid an F1 in Madrid an bhlíonn segan san F1 don chéadú riomh nó ceapam an chéadú riomh nó an chéadú le blianta nús rénos ba Grand Prix in Madrid. Agus bhí méid smaoinmh beidir seans go maiid mé an le ticetíáil agus san sin bhí méid smaoinmh bhfuil mé géirí dul go rud ag mar sin ócé tá mé gafa leis an F1 agus ní Madrid a gá ó nó háartar gá ó ar an tréin ó sa bhfuil bheith sééis gan dólach. Na mór an sim agam sa óchádí mhór seo agus na himachtaí mór seo naléhananta seo mar just tá méid sin hasla gceist leis ar nó buin se bhád níos costaí le mar hapla den F1 bheith mé ag €150 ceapan le ticéad don dear seachtainna nó beidir fiú €100 le ticéad just an rás ar an dánach eáil. Agus an sin caiitún tréáil tána trénicha níos costaí agus an sin fáintún sin bíon an chathair plódaithe bar bíon lád íníos tíortha de friúil ann agus átainna i friúil timppla Spáine an sin hon an F1 eáil agus tá sé deachar mar nuair tá tú géir an tréin ón metro áil go dtí an traach bíon gach duine eile géir an rud céanna tá lán scúní timppla na háta agus sin tú an sin agus bíon sé cad é an focail ionach I mar le extortionist prices timppla na háit ag an track agus tá sé tá bhiú cearcolóra ag tá lán daoine a géirí an rár céanna bheith ad agus marall go mína méid sin daoine ann tá an sláándáil an fearn sláándála tá si tín thuirseach le gacrúd níos í ro chinál tá leat agus just bíon lán hassle fiú má tá tú géirí joc nó bí áil nó má tá tú géirí dul gotí an lehras tá sé deachar mar bíon lán scúní agus ní oibrion masín amháin agus caiú dul gotí an chean eile agus just tá méid sin hassle Cáceres ní ar aon hassle ar churb just chun a bheith sin tá an siúla straach géin tachttarmh na margheallgur ócáide níos lué agus níl leon ticetíigh buint leis just ó bhád níos éasca agus na léon seo buinem níos mó taithna sin ar éis luí me Malaga agus Marbella ruair seo ní léon simán na léon seo maidir le dulhuiig Malaga nó Marbella agus fannacht an sin barálam in áit é sin dulga Huelva nó Cádiz nó Cáceres mar hampla nó chathair eile nachhfuil mór an torasóirí ann agus nachhfuil mhór agus just áitsúil áit gnáth in áit just ag dul gáit anáis commercialised agus touristafáid agus mar sin de. So sin rudí is tócha bhín méid buint taithnamh asú in Seach sin thug mé seans aon den a bhín ar Instagram
seans go bhfuil aithneagah Brinsley McNamara an lad sin atá leathnach Weird Ireland ag a bíonn ag dul timpeall na tíre in éireann agus ag beidir tuairt cuairt ar just áitina randomach nach bhfuil ro cháúil agus ag labhairt beagnaíon futhú agus ag tuairt is dó chun scéal dit agus an stair ag buint leis. Did an simú leathnach Instagram ítach chéis tá sé sa cháúil in éireann ceapan go leabhar churthamach ag a freisin agus gachar deile. Bhí sé sin neacha mé ar churbe a chunig mé go raibh gifted stay aige ó Cáceres mar inis ar Instagram mátá óíocht dad ó cólacht éigen agus sponsorship na rud éige mar sin agus tá mar hampla gifted stay agus caithú é a chur sa description caithú é a lua go bhfuil gifted stay agat. So bhí sé sin neacha mé ar churbe ag bhí sé simú agus rinne sé físeans. Má tá gurí beidir chuirsís níos fearr nó chuirsís is tócha níos sullra chulastá bad le Cáceres agus cadatáisiú leis an Cáceres flá tú chuig leathnach Weird Ireland ar Instagram nó ar Facebook is tócha sin scoil sé ar YouTube freisin agus is féidir le fécant ar an leathnach sin agus beidir go ndéanann sesin job níos fearr máte le é a bhíú agus chuirsís ar Cáceres agus mar sin de. Ach, freisin mátá na heagrathirí ag éisteacht agus tá si gurí gifted sé ó thuirtfuigam agus bfuig Gaeilge Weekly an bhlíd tugan tá ag éisteacht ach nó in áir an lil saman bhfuil mór an sim agam mar Jesus feic sé deachar mar bhí sé sin ag obair sin bhí ar dul ar an radio freisin agus leir beagnaíon Spáinis ar an radio agus bhí ar alán filming í anna freisin le a leathnach agus an sin a bheith bualadh leis an ambassador freisin ceapam agus lán rudí agus just má tá mis ag dul tá mis ag gurí taitnamh bhainte agus cínte go mhainhin taitnamhas na rudí sin ach ag gnám céan a nim mé gurí ó ag deitheclog caiimé bhain so just am mé gurí cracmhán na chord agus just taitnamh bhainte san deir seachtainna. So ionach just an Germany ar an Oldburg agus gachar deile don near seachtainna bhfuil mé le duine actually a bhí ag éisteacht leis an budgréile agus bhí mé éisteacht ar ag labhairt speaking Gaeilge le cúpla duine an sin freisin agus bhí sé sin granmhar agus a gcónaí bíon cracmá ag buint le sin ach don chuid is mó Germany ar an Oldburg agus just taitna bhaint as deir seachtainna ionach an sin agus ag déanúirt is tócha gach mí dó láit éigen sa Spáin ag smaoinú Beiidir faoi dul go Córdoba nó Randa nó áit éigen ag deir mí dhearmh over freisin agus aithne chur aráit nuas sa Spáin agus rís an chud smóid de a thuirs i dhéanú sa tír seo in áit dul gáit éigen eile buinam níos mó taitnamhas agus ní bhhiam im a thórsóir an sin cénach Spáineach mé mar ealgóil an teanga agus tuigeann cén chuí a bhíon gachar de gobar an seo nuair a haim go Córdoba mar hampla nó Randa nó Málaga nó áit éigen eile ní bhhiam im a thórsóir má tá cíle sin ach má hén gotí an ghearmán nó an rank nó an Danmhairg mar hampla mohiam go bhfuil mé am a thórs agus ní sam just ní bhuiine an méid céine taitnamhas. So sin é ní mór an rudí eile rií maid le Cáceres bhuiin mé sóir taitnamhas agus lán an sásta gur an seansa go dul agus gúil just gúil an saolseágam sa Spáin agus tá mé an seo sa bhéil agus an méid átainna iontacha gur féidlumm cuairt a thuirt orthú ó sa bhéil agus cé go bhíonnta agus tá sa bhéil freisin agus ag buint sóir taitnamh as mo chuid deama an seo sa Spáin. So fáilcí mé an sin we'll leave it there so mar déireann Bill ó Hurley agus tásúlam gur bhain sibh taitnamh as an budcréile. Má tá si gurí a bheith deagháilm liam.learnirishonline@gmail.com nó má tá tú ag éisteacht ar Patreon is féidir teachtacht a chur chuigam an seo nó trachtracht á ágáil an seo ar an post a hín. nó freisin tá tú an teachtacht a chur chuigam ar Instagram Learn Irish Online ar Instagram agus YouTube, TikTok agus gach áit eile. Gur mí na mágaí as a bheith géisteach leis an seo inneo gus tásúlam go mai seachtainna agus tíir seachtainna ionta agah go léir slán agus bannacht le rá mé libh an seachtain seogan.